Tu l'as dit, il ne s'est pas de la voiture. Elle a deux portables pour rien. Demain soir, parfait. السلام عليكم يا الحباب، مرحبا بكم، عسلامتكم. كما شفتوا على عبر قناتي، قناة اليوتيوب Les Saveurs de نادية، غبت شوية على قناتي وما درتش بزاف les vidéos de cuisine. كنت شوية مشغولة كما راكم تشوفوا، كما كتشوفوا من ورائي كاين des médicaments. يعني كرست وقت ديالي sur la collecte تاع les médicaments, les dons, solidarité pour le peuple algérien. بلا ما نقول لكم الشيء اللي صرا في الجزائر، à peine رانا نخرجوا من la douleur, من la tragédie, من la souffrance. Franchement, on a été touché profondément. Déjà au début, c'était par rapport le Covid. هنا la diaspora, la diaspora, elle a commencé à se mobiliser pour aider nos frères, nos familles là-bas en Algérie par rapport les concentrateurs. ما شاء الله, on est sorti, on s'est mobilisé. On a fait des cagnottes, ils ont fait des cagnottes, on a ramassé ce qu'on a pu pour les concentrateurs. لحقوا ما شاء الله البلاد. Juste après le Covid, on a vu beaucoup de personnes, ils ont perdu l'un de leur famille, un père, une mère, une maman, une voisine, جارة حبيبة. Juste après, il y a eu la tragédie تاع les incendies en Kabylie. Je n'accuse personne, mais الشي اللي صرا, c'est vraiment une tragédie terrible où on a été touché profondément. On a été très malheureux, on a été très bouleversé par la situation. هذيك c'est une tragédie terrible qui a coûté, je ne sais pas, bonjour monsieur, 126 morts ومازال الناس تسوفري في les hôpitaux. الناس اللي ضيعت مالها، الناس اللي ضيعت الله يخلف عليهم، الناس اللي ضيعت مالها، الناس اللي ضيعت شيها، الناس اللي ضيعت les biens تاعها، des gens qui ont construit leur maison درجة بدرجة avec tous les moyens qu'ils ont de jour au lendemain. Ils ont tout perdu. حنايا إن شاء الله هنايا au niveau de la diaspora, on essaye de faire tout notre possible pour venir en aide لهاد les gens اللي يعني باش نخفوا شوية la souffrance نتاعهم. ما راناش رايحين يعني نبنيو لهم واش بناو هما en 30 ans, mais on va essayer de les soulager avec les moyens اللي نقدروا، كل واحد على حسب مقدوره، كل واحد واش يقدر يمد. C'est pas une obligation, mais pour moi c'est un devoir si on peut aider nos frères là-bas. إن شاء الله, il y aura des collectes, des médicaments, des dons, des vêtements. ما على بالكم باللي الصيف راح، الشتاء راهي لاحقة والشتاء قاسية في الجبال الجرجرة. On essaye de récolter aussi pour nos enfants des fournitures scolaires aussi, parce que la rentrée scolaire, ce sera bientôt. على هذا اللي يعني غبت على القناة نتاعي. Sincèrement, والله ما كانش عندي القلب باش ندير des vidéos de cuisine. وانا نشوف خاوتنا راهم يبكوا، راهم ضايعين، راهم متشردين، الناس ضيعت ولادها، الناس ضيعت اهلها، الناس ضيعت مالها. J'avais pas, j'avais tout mon esprit, tout mon temps, tout mon esprit, il était là-bas. On n'arrêtait pas de se déplacer هنايا, de communiquer, d'appeler et de faire des efforts pour sensibiliser les gens هنايا pour nous pour venir nous aider, venir ramener ce qu'ils peuvent بالشيء اللي يقدروا عليها. ان شاء الله يا ربي هذه شده وتزول. On va pas les oublier. ما ننساكمش، الناس اللي ماتت ما ننساكمش، السجناء الرايتين ما ننساوهمش. ما تقولوش باللي رانا نسيناهم، راهي يسمحونا، راهي تراجيدي مور tragédie، tragédie مور tragédie. J'espère ça va cesser. Le peuple algérien, il a beaucoup donné. Les gens de Kabylie, ils ont beaucoup donné, ils ont beaucoup souffert. Bon, qu'il faut qu'ils arrêtent avec les souffrances. وحنا رانا بزاف بزاف، on est très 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 touchés, surtout parce que on est loin de notre pays, mais on n'est pas resté les bras croisés, qu'on dit qu'on n'est pas concerné. Non, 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 on est concerné. On est concerné parce que c'est notre pays. On n'a pas un autre pays واحد اخر، وهذوما من دمنا، من اهلنا، من عائلتنا، من فاميلتنا، من اهلنا في الجزائر. ان شاء الله، واش نقول لكم، ان شاء الله يا ربي la Kabylie, elle va renaître. La Kabylie, elle tombera jamais. La Kabylie, elle restera toujours debout. On va essayer de faire tout de notre mieux pour ne pas les oublier, pour faire notre devoir, pour aider, ne serait-ce pour un soutien moral ولا physique. La diaspora dans le monde, là où on est, en France, Canada, Angleterre, dans les pays arabes, ils sont en train de bouger. Il y aura bientôt, là c'était les vacances, il y aura bientôt peut-être une manifestation, une grande manifestation pour soutenir ces gens-là, pour arrêter de manipuler le peuple et assez الفتنة. Voilà. إن شاء الله سوف كما نقولوا نزرع الأمل في قلوب الناس، وإن شاء الله حنزرع زيتونة فوق زيتونة وشجر الزيتون، وحنحيا نحيا هذيك الجهة اللي تضرت بالحريق، وإن شاء الله حنرجع الامل ونرجع البشاشه في وجوه الناس، في وجوه الناس. ان شاء الله تطيب الجروح وتهدى القلوب، وان شاء الله تعود المياه في مجاريها، وان شاء الله تعود الحياه كما كانت. ونقول لكم هذوما الناس اللي داروا هذا الشيء، نقول لهم يعني الله يهديكم، خلوا الشعب tranquille، خلوا الشعب يعيش في بلاده، خلوا الشعب يعيش في حريته، خلوا الشعب يتمنى يعيش في الحرية نتاعو كما حابها. إن شاء الله la Kabylie renaîtra de ses cendres. واش نقول لكم، الله يجيب الخير، وحنا نحن متضامنين مع الناس اللي نضروا، مع الناس اللي ماتوا الاهل نتاعهم، رانا ما ننساوهمش ورانا on les soutient. هادو خاوتكم، خاوتنا اللي نضروا، c'est pas n'importe qui, c'est des Algériens كيما حنا، وحنا ما راناش مع التفرقه، ما نفرقوا من حتى واحد. لا تقاست بجايه تقاسو حنا، لا تقاست قسنطينه نتقاسو، لا تقاست وهران نتقاسو، ولا تقاست عنابه نتقاسو، ولا تقاست الصحراء نتقاسو. Mais c'est-à-dire la région اللي تقاست بزاف هي la Kabylie. Pourquoi? Faut se poser la question وعلاش la Kabylie تقاست بزاف. Il y a des questions à poser pour l'instant. ان شاء الله ربي يجيب الخير. ونقول لكم الى اللقاء، نوريكم بعد la solidarité رانا دايرينها، les collectes de médicaments احنا دايرينها هنايا في Villejuif. كنا في Montreuil، انا pris هاد ال local في Villejuif. On est là pour aujourd'hui et demain. اليوم رانا الاثنين le 30، غدوه 31. Il y aura vendredi, jeudi et vendredi aussi pour des collectes de médicaments. Il y aura des collectes de dons. Il y aura un téléthon aussi bientôt qui va se dérouler, إن شاء الله. Aussi un téléthon. واش نقول لكم، ربي معكم وربي يكون معكم ونترحموا على الناس اللي ماتوا، بلا ما ننسى خونا جمال اسماعيل اللي مات في الاربعاء على تيراتل. شفنا surtout حنا on condamne le crime, on condamne واش صرا في الاربعاء على تيراتل. C'est une tragédie, tout le peuple algérien, il est touché. Il est traumatisé. مازلنا في هذاك ال traumatisme، مازلنا في هذاك ال choc هذاك اللي il a subi tout le peuple algérien، الكبير والصغير. نقول للاب ديالو ترحموا عليه، ترحموا على وليدك، وهذا ثاني وليدنا، يعني وانت كنت الاب المثالي في هذه la situation qui vous avez évité الفتنه. نشكروا بزاف. Et là, je suis carrément. Tu vois, quand tu, je sais pas si on peut voir sa tache. Presque, même presque ta tête plus contre le mur, presque. Ah. Tu peux te mettre en appui sur le mur. Voilà. Ici. Voilà. Plus, voilà. Comme ça. Voilà. اليوم رانا كيما راكم تشوفوا في collecte de médicaments. رانا هنا في la ville juive en Île-de-France, à Paris. Depuis le début تاع le Covid, on est mobilisés, femmes, enfants et toute la diaspora, pour la collecte de médicaments, تانيك les dons et les vêtements chauds. Là, on prépare les vêtements chauds pour la Kabylie. Et vous savez, sans que je dise واش صرا في بلاد قبايل، هنا رانا mobilisés. Alors, C'est des masques. Ah non, mais ça, elles sont en tissu, ils sont réglementés par le. Bonjour. Voilà. Bonjour Fatiha. Ah, bonjour Nadia. Alors, toi Fatiha, tu es depuis le Covid mobilisée Oh oui, et depuis touchée le ce qui Covid se passe mobilisée, en puis, Algérie. Après, pour le feu, c'est normal. Et là, on est en récolte des médicaments. Alors, c'est vrai que ce matin, on était là, mais il n'y avait personne parce que c'est normal, c'est le premier jour, le retour des vacances. Mais là, à partir de cet après-midi, là, ça va démarrer. إن شاء الله. Parce que Ali est allé faire déjà une radio à El Maghrebia, là. Pour Et on est là jusqu'à médiatiser le travail de la diaspora, ce qui bouge par rapport Ah ben oui, on les est collectes. obligé de bouger depuis le temps, mais on n'arrête pas depuis le 22 février de bouger, de nous mobiliser. C'est un peu normal parce qu'il y a toutes nos familles, puis le peuple algérien, c'est nos familles. Donc, ben, qu'est-ce que tu veux? On est très Touché. touchés dans notre chair, dans notre sang. Et ce qu'on aimerait, que tout s'arrête, toutes ces misères إن شاء الله. S'arrêtent. إن شاء الله. Parce que le peuple algérien a trop vécu trop, trop de malheurs depuis 2 ans. Et là, bon, Ça là, s'empire là, de plus en plus. Oui, et là, on a vécu le feu, j'espère que c'est terminé. Mais Et puis, j'espère. À partir de la semaine prochaine, on va faire une collecte de fournitures scolaires pour إن شاء الله. Les enfants. Oui, Parce la que c'est rentrée. les grands oubliés, les enfants, Ouais, hein. la rentrée scolaire, c'est pour La rentrée bientôt. scolaire, Ouais. c'est pour le 21 septembre en Algérie, hein. Et dire qu'en Kabylie, les gens qui ont perdu leur maison, leurs biens, et bah, l'hiver approche, ce sera terrible Eh ben oui, avec bah, l'arrivée en du fait, froid, il y a eu du grand 12 000 personnes de déplacées de village en village. Il y a certaines personnes, familles qui vont retourner chez eux parce qu'il y a des maisons qui n'ont pas brûlé, donc il va falloir quand même faire des aménagements et tout. Et les enfants, ils sont obligés de retourner à l'école. Donc, Dans quelle école? Même les écoles, ils ont été un petit peu touchés. Ça va être un peu dur, la rentrée scolaire, Bah, c'est pour sûr. ces Oui, mais enfants-là. en même temps, nous, on va leur apporter un petit peu de bonheur. Voilà, ouais. On va envoyer On va essayer de soulager Voilà. les douleurs des On gens va là-bas. envoyer des fournitures scolaires, des livres, des cahiers. On va envoyer aussi même des friandises, des bonbons, des chocolats. Pour Et eux. même des vêtements chauds, hein. Moi, j'ai commencé à faire les collectes depuis la semaine Oui, dernière. ce que je vois ici, il y a des vêtements chauds pour la Kabylie. Voilà. Et puis, ce qui va être difficile, c'est surtout de les envoyer parce que la douane algérienne, l'État algérien nous, Ne facilite pas vraiment. Ils vérifient tout et puis ils mettent le. C'est pour ça que. C'est-à-dire qu'ils veulent tout vérifier, veulent savoir ce qu'on envoie. Alors, ce que tu es en train de faire, c'est ça, c'est-à-dire de contrôler les dates. Les médicaments et en même temps, avant de les acheminer en la date Algérie. de péremption et en même temps, on fait une liste en double exemplaire, une pour le départ, une pour nous. Et après ça, c'est juste la réception. Parce que les personnes nous dépassent, les déposent les médicaments. Là, c'est réceptionner le médicament, mais après, on va faire un grand tri, c'est-à-dire il va y avoir des tonnes de Doliprane, des tonnes de ceci, cela. Par On va tri, faire un ouais. tri, puis des cartons par médicament, pour que quand ça passe, ça va partir trié. Voilà, donc c'est un grand travail qu'on va faire la nuit, parce que le jour, on récolte, et après, le soir, il va falloir faire le tri. Voilà les militants pour une collecte de médicaments pour en Kabylie et pour toutes les régions sinistrées en Algérie. Des militants, des braves femmes qui ont passé des jours et des jours à collecter. On a laissé nos maris, nos enfants à la maison. Pour l'Algérie de demain, pour l'Algérie. Bravo pour vous la tous. solidarité pour tout le monde, sans exception. Bravo. Voilà. Des braves femmes, des hommes. Un Saïd, un brave homme. هكا زرقاء ولا كنت تخص دارا شويه فتان سفيان. Fatiha, une ancienne des anciens. Une ancienne militante qui a toujours lutté pour la démocratie, pour le socialisme, qui a lutté pour l'Algérie, a lutté à l'intérieur de son organisation. Et c'est ce qui fait toute la différence entre les militants. Voilà, on est là, on tient, on croit à la vie, إن شاء الله. De toute façon, moi, j'ai On pas besoin de- soutient, on est solidaire, on est sensible à ce qui se passe en Algérie, on est conscient, vraiment on est conscient. Et c'est terrible, mais on restera debout. L'Algérie restera debout, la Kabylie restera debout, et la Kabylie reprendra, إن شاء الله, et elle tombera jamais, إن شاء الله. Voilà. One, two, three, vive l'Algérie. Merci. Allez, non, non, tu peux le mettre. Hein. Merci. Ouais. Voilà. Voilà. السلام عليكم يا الحباب، عسلامتكم، جمعة مباركة ان شاء الله. مازلنا متواجدين هنا في Vitry Villejuif في ناحية باريس. مازلنا مع les collectes تاع les médicaments, solidarité avec le peuple algérien, en particulier la Kabylie qui a été touchée par les feux de forêt. هنا عندنا un local, un collectif qui ramasse des médicaments, des vêtements, des dons pour l'Algérie. تلاقينا إقبال كبير من عند الجماهير، من عند les donneurs، جاونا من كل ناحية ما شاء الله. نوري لكم من بعد les collectes تاع les médicaments اللي درناهم. ان شاء الله الله يجعل الخير، ان شاء الله نتمناو الخير لبلادنا. كما راكم تشوفوا، nous assistons à des problèmes, des situations dans notre pays, des crises l'une derrière l'autre, une tragédie une derrière l'autre. كما شفنا le problème على الأول، c'était la crise sanitaire, la Covid-19 qui a fait beaucoup de mal en Algérie. Les gens commençaient à se mobiliser. هنايا aussi au sein de la diaspora تانيك, ils étaient en train de se mobiliser par rapport les concentrateurs, par rapport l'oxygène. Surtout la population algérienne se mobilisait pour l'oxygène, pour les concentrateurs. Le Covid دار حالة في الجزائر. On a vu des dépassements au niveau des hôpitaux. Ils étaient vraiment dépassés. يعطيهم الصحة les médecins, les infirmiers, كاع le peuple algérien qui était solidaire. Et ومن بعد, après, juste après la crise sanitaire, le Covid, les concentrateurs, l'oxygène, on a vu les feux de forêt qui a ravagé les montagnes de Kabylie. C'était terrible. C'était vraiment terrible, c'était incroyable, tout part en fumée. Des maisons, des villages, des morts, des villages. الناس ضيعت مالها، ضيعت رزقها، ضيعت حياتها. Des morts, 215 morts jusqu'à présent. شفنا aussi شفنا تانيك la mort tragique de notre frère Jamel, une mort barbare que nous nous condamnons, qui a été commis par des individus sans cœur, des criminels hors la loi, un mélange de tristesse, de stress et surtout d'inquiétude. Un désastre arrive dans plusieurs coins de villages, des montagnes de Kabylie. يعني ديك الشعب كان يطفي منا, il éteint le feu منا dans une zone, ça reprend dans une autre zone. يعني c'est une tragédie. وين رانا رايحين بها؟ ان شاء الله يا ربي يجيب الخير لبلادنا. وحنا هنا رانا متضامنين متضامنين، كل ما تقاست البلاد احنا رانا نتقاساو. وهنايا رانا on est vraiment touchés et on condamne لكم يعني الشيء اللي صرا لخونا جمال. La Kabylie, elle n'est pas responsable، بريئه بالشيء اللي صرا لخونا جمال. La Kabylie, elle n'est pas responsable. شوفوا، بلا ما ندخل في les détails، شكون حكموه، كيفاش حكموه، كيفاش سلموه، علاش سلمتوه، نقول لكم باللي la Kabylie, elle est pas impliquée في lynchage وفي la mort تاع خونا جمال، الله يرحمه ويوسع عليه، الف رحمه تنزل عليه. ونحيي الاب نتاعو، يعني il a évité الفتنه اللي كانت حتقوم في البلاد. حذاري وحذاري وحذاري، حذاري من الفتنة. حافظوا على دم الشهداء، حافظوا على أرض الشهداء، وحافظوا على الجزائر. القبائل بريئين من هذا ال crime. حنا on le dénonce, on condamne, mais صحاب الناس قبائل ما راهمش هما اللي، القبائل ما راهمش هما اللي كانوا في الموت تاع خونا جمال. يعني le bilan s'alourdit et les victimes راهم يموتوا de plus en plus. ان شاء الله يترحموا عليهم. Nous sommes tous responsables de ce qui se passe en Algérie. Il faut protéger nos villages, nos maisons. L'homme est-il Une salle de spectacle, tu vois. Je fais. Je connais pas du tout. Eh ben, tu vois. Derrière moi. Bah, de toute façon, ici, c'est la famille. Et c'est effectivement, ici, c'est la famille كما قال. قلت لكم يعني nous sommes tous responsables de ce qui se passe en Algérie. Il faut protéger nos villages, nos maisons. L'homme, il participe en quelque sorte indirect ou indirectement ou direct à la destruction de nos forêts et de l'environnement. La question de réchauffement climatique، كي احنا نرمو الزبل حاشاكم ونرمو القرعه تاع الزجاج، يعني ما نحافظوش على البيئه، ما نحافظوش على الطبيعه، ما نحافظوش على ديارنا ونرمو حاشاكم الزبل partout, effectivement il y aura des épidémies, il y aura des maladies, des incendies aussi. كما شفتوا، بلا ما نقول لكم باللي هاد l'incendie كان فاعل مفعول وكيفاش صرات. Bon, moi, j'ai pas fait une enquête par rapport à ça, mais j'ai un cerveau que j'ai réfléchi باللي que ça a été prémédité. Par qui, je ne sais pas. Le problème, c'est qu'on essaye de réaliser des choses bien en Algérie، يعني باش ما نرموش الاوساخ نتاعنا، نحافظوا على الطبيعة et on doit être solidaire, la solidarité. Mes pensées vont directement aux victimes de ces incendies. يجيب الخير لبلادنا. Il est très important de s'unir et être soudés et la main dans la main pour reconstruire ce qu'on a perdu en Algérie et pour un avenir meilleur pour les Algériens. Bientôt, il y aura Téléthon, إن شاء الله, tous les Algériens هنا au sein de la diaspora vont participer. كل واحد بمقدوره. ب 1 centime، 2 centimes، واحد بقلبه، واحد بعينيه، واحد ب la parole، واحد ب la musique، واحد بال dessin، les enfants avec le dessin. On va sensibiliser tout le monde parce que on est concerné، tout le monde est concerné. نقول لكم يعني هاد التضامن اللي نديرو ماشي خاص uniquement ب la Kabylie، لا لا، يعني الشيء اللي صرا في القبائل c'est un peu trop، mais aussi vers ناحيه اخرى من البلاد كيما الجيجل، كيما عند الشاويه، صراو aussi des dégâts de feux de forêt، mais la région اللي انضرت بزاف هي la Kabylie. واش نقول لكم؟ Solidarité، solidarité، الخير ان شاء الله لبلادنا، يد في يد ان شاء الله ونحموا بلادنا، وان شاء الله on doit être unis، يعني متضامنين، و l'union fait la force كيما نقولوا، اتحادنا في قوتنا. وحنا ان شاء الله ربي نصرنا، ربي يحفظنا، والناس اللي ماتوا نترحموا عليهم، وخونا جمال اللي مات الف رحمه تنزل عليه ان شاء الله. نقول لكم الى اللقاء. راني رايحه نوريكم بعد les vidéos تاع واش الناس اللي جابت لنا، واش الحوايج اللي رانا نلموهم هنايا. C'est le dernier jour اليوم الجمعه، c'est le dernier jour في هاد le local à Villejuif. Il y aura un autre local qui va être pas loin et نعطيكم من بعد l'affiche وين حتكون la prochaine collecte de médicaments، des dons et des vêtements ان شاء الله. نقول لكم بقاو على خير، الله يحفظنا ويحفظ الجزائر. وحنقول لكم بلي نعاود ان شاء الله نولي للقناه نتاعي، la chaîne YouTube، ندير لكم des recettes parce que غبت وشفتوا علاش راني غايبه. راني غايبه pour une bonne cause ان شاء الله، pour l'Algérie et pour la Kabylie. نقول لكم الى اللقاء. حنوريكم les médicaments اللي نلموهم، طميناهم للناس اللي التحقت بنا وجابتهم لنا. نقول لكم الى اللقاء. تحيا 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 الجزائر حره ديمقراطيه. Vive l'Algérie، peuple uni، on est unis. تحيا الشعب الجزائر، تحيا الشعب الحر. فاتح. 27, 28, voilà, tout le monde se mobilise. Solidarité 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Voilà, tout le monde se mobilise pour la bonne cause. Ah oui, c'est top, hein. Parce que je dois aller dans l'autre. Sinon, vous Vas-y, Nadia. Ouais, voilà, il y a une collecte de médicaments pour l'Algérie qui vont partir aujourd'hui. Non, mais chez vous. Sinon, je laisse dans ma voiture. L'Algérie, il y a beaucoup قبلنا بزاف الشعب تاع الجزائر، la diaspora، qui ont des médicaments، يعطيهم الصحة. حنا هنا on fait le tri et ان شاء الله يلحقوا بسلام لأهل البلاد et pour les nécessiteux et pour les personnes qui sont dans le besoin. Voilà. Merci. Et il y a eu les deux conteneurs qui sont partis. Oui, il y a des conteneurs qui sont partis déjà. Moi, j'aide Debout Algérie et Riposte aussi. Mais oui, il y a des conteneurs qui sont déjà partis. Il y a un conteneur, je crois que Faiza m'a dit que le conteneur qui va partir dimanche. Il y a une pharmacie aussi à Terrasaha, elle vient de nous ramener des médicaments très très importants et dont le besoin. Inch'Allah, tout ça, ça va être acheminé bientôt en Algérie. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. مازال مازال comme ça. Voilà. Voilà, tous les médicaments. On a aussi des chaises. Des chaises roulantes, oui, c'est vrai. On a des chaises, on a de la biafine qui. Voilà. Tout ce qui est nécessaire pour les On a premiers des soins. Chaises. Voilà, premiers soins. C'est Karina qui a ramené des chaises. J'ai oublié, elle est d'où? Je crois qu'elle est de Saint-Denis. Je ne sais pas. Des chaises. Ouais. On a Tout ce des qui est béquilles. vraiment nécessaire pour le premiers soins, de quoi ils ont besoin là-bas, les urgences, surtout pour les personnes qui ont été brûlées troisième degré. On essaye de donner pour tout le monde. Mais je dis, je précise, c'est pas uniquement pour la Kabylie. Je sais que la Kabylie qui a été la plus touchée, mais c'est pour toute l'Algérie. L'Algérie. On ne fait pas de communautarisme, on fait pas de régionalisme, on fait pour toute l'Algérie. Comme les sacs, c'est vrai, بلاد القبايل انضرت بزاف بزاف, mais c'est pour toute l'Algérie. Voilà. Voilà. حنايا, on travaille pour toute l'Algérie. Voilà. Les Et bientôt bénévoles, aussi, c'est des Algériens. Voilà, et bientôt, je crois qu'ils sont en train de parler sur, pas une cagnotte, mais sur un téléthon, إن شاء الله. إن شاء الله. On va se mobiliser pour donner ce qu'on peut pour aider les personnes qui ont perdu leur maison, leur foyer, qui ont tout perdu là-bas, pour reconstruire c'est les gens qui ont perdu. Ces villages. شجرة الزيتون. إن شاء الله, إن شاء الله. Voilà, on a de la biafine, du tulle gras, on a des compresses, Et même pour des masques. Même pour les petits soins, dentifrice aussi. Voilà. L'esthétique, on a besoin de se laver, on a besoin de se nettoyer, on a besoin de tout. Il y aura, إن شاء الله, des parfums, des maquillages pour les femmes. إن شاء الله. Pourquoi pas? Oui. Des cartes. Ah oui, on fait aussi bientôt, إن شاء الله, du collecte de fournitures scolaires. Voilà, pour les écoliers. Voilà. On a commencé à إن شاء الله. ramener, جابوا لنا الناس تاني, et ça sera Fatiha qui va s'occuper de ça, pour les collectes de fournitures scolaires pour les écoliers, إن شاء الله. Il y a إن شاء الله. Fatiha qui s'occupe de ça. Voilà, Fatiha qui est là. Tu peux parler, Fatiha, de ton projet pour la collecte de fournitures Écoute, scolaires? L'affiche va sortir demain, donc je vais إن شاء الله. La mettre sur Facebook. Et puis voilà, hein, il faudrait que nous ayons les fournitures avant le 15, parce que le 15, ça va partir. De la rentrée, ça va se faire le 21. Voilà. Ouais, on a commencé. J'en ai reçu aussi un petit peu à la maison parce que ça va se passer à Boulogne, au 17-18, allée du Vieux-Pont de Sèvres à Boulogne. Voilà. Ok, merci. Et là, on est à Villejuif, 94 800. Voilà Faiza. Et là, c'est juste pour dire qu'on remercie toute la diaspora de l'Île-de-France et surtout du 94 pour la mobilisation, pour les dons qu'ils ont fait. On remercie aussi beaucoup les pharmaciens qui ont tout de suite répondu présents et tout le monde, quoi. Beaucoup de gens sont venus, qui ont fait le déplacement de beaucoup plus loin que dans le 94 et qui ont ramené leurs médicaments, enfin, voilà. On a déjà mis dans les cartons hier et là on va continuer. Après il y aura aussi d'autres... Suivez-nous sur Collectif Debout l'Algérie et sur Riposte Internationale, sur d'autres supports de communication Facebook. Il y aura aussi une collecte à Kremlin-Bicêtre, une collecte à Savigny-sur-Orge et une collecte dans le 80, dans 77, mais j'ai oublié le nom de la ville, donc on va vous communiquer. La solidarité Et comme continue. ça, ouais, voilà. Et on est de tout cœur avec tous ceux qui ont été brûlés, tous ceux qui sont malades du Covid. Voilà, on pense à vous. إن شاء الله, تبراو vite fait. تبراو, voilà, تبراو rapidement, pas vite fait. Et voilà. On est à tout cœur avec eux. Ouais. On est de tout cœur avec les Algériens, toute l'Algérie. Voilà. Merci. Voilà. Merci. Merci à Nadia, Faiza, Fatiha. عايشة مساء الخير عليك انت راكي متضامنه راكي متضامنه من ال début تاع la crise sanitaire et le feu de forêt راكي mobilisée هنايا شفناك plusieurs fois dans plusieurs secteurs pour le collecte des médicaments. تقدري تقولي لنا حاجه pour ta mobilisation? احنا on est de cette ville, on est de Villejuif. Donc moi et Omar Fatih, on a tracté. Et le tract, ça s'est bien passé. Donc, الناس هم جابوا دواء. كما قلت لكم عندنا la Biafine, عندنا الدواء, عندنا Doliprane, عندنا les compresses, عندنا les masques. Donc, c'est pas parce qu'on est en France qu'on pense pas à notre pays. Ah non. رانا مع l'Algérie من نهار بدات تشعل النار وحنا محروقين. Donc on est obligé d'être mobilisé pour notre pays. يعطيهم الصحة كاع الناس اللي مدوا. On les remercie beaucoup. Et on ne s'arrête pas là. Non, on va pas s'arrêter. On continue. On continue dans la- Parce qu'il y a la construction de la Kabylie, des إن شاء الله. Oliviers, tout ça. On va aider au max. إن شاء الله. Bonne soirée. إن شاء الله. Merci يعطيك الصحة Fatiha. Merci. Aïcha, c'est ça, excuse-moi, pardon. Alors, هامليك les médicaments. ما شاء الله, on a collecté pour l'Algérie. Voilà. De quoi ils ont besoin. دوك هادوما دوك نطموهم كاع ونديروهم dans des boîtes يروحوا لل transit. Le transit aussi, ils vont les trier là-bas. Il y a des médecins, il y a des pharmaciens.